Aytma d yessetma, tiklit yaḍnin ar daɣ siwin nesmerḥba ɣ uɣawas-nnun Tifawt. Tifawt, lli ɣ a nettaws i imumen afad ad issan ma sumen d ma fumen. Tiklit-ad aytma d yessetma ra nsawel f yan lmawḍuɛ lli igan nnubu'a, neɣd aylli f kacfen lanbiya ɣ warra ittiwqeddasen. Mac ur ta fell-as nsawel, ra nḍaleb ɣ gma-tneɣ Anir ad aɣ-d-ibarek taseddit n ɣass-ad. Sidi Ṛebbi, ar k-nettcekkar, ar k-netteḥmad a Sidi Ṛebbi, f tayri-nnek, f nneɛmet-nnek a Sidi Ṛebbi, d twuri-nnek ya Ṛebb lli teskert ɣ iggi n ṣṣalib, bac ad aɣ-tfukkut, ya Ṛebb, bac ad dik nili a Sidi Ṛebbi. Ar k-nettḍalab ad daɣ did-neɣ tilit, tɛawent-aɣ, d ya Ṛebb, tajt-aɣ dima netteɛtamad f wawal-nnek, netta igan tebrat lli s ixeṣṣa s-is neskar. Ɛawen-aɣ a Sidi Ṛebbi, tefkt-aɣ Ṛṛuḥ-nnek ittiwqeddasen. Ad ak-ili lmejд s isem Yasuɛ, amin. Amin. Gma-tneɣ Anir, ma igan nnubu'a? Ih a gma, yeɛni, بالنسبة لموضوع النبوة, neɣd lmefhum n nnubuwa, neɣd, yeɛni, s tmaziɣt yemken ad nettini aylli f kacfen lanbiya, neɣd tabrat lli d-iwin lanbiya. Fa, yeɛni, nnubuwa ɣid iga-tt wa huwa tabrat, neɣd liɛlan n Sidi Ṛebbi, ar d-itteɛlan mayan, neɣd tabrat-ad ar tt-id-yakka i kra n medden lli yessi, lli ttusemman lanbiya, fa ar skaren nnubuwa, ar tnebban f tɣawsa lli ra iḥeqqeq. Dɣ Lktab Lmuqeddes ar gis nettafa is gis llant lanwaɛ, yeɛni llant nnubuwat matalan lli ganin tin ttawba, yeɛni nnabi matalan ar d-ittacka zund, matalan ɣa neqra lqiṣṣa n Yunan, Yunan yuzen-t Ṛebbi s Ninawa, netta akked ad nifta s Tarcic, ukan Ninawa akked ad netni, yeɛni lxaṭaya, ɛicen ɣ lxaṭaya, yenna-yas Ṛebbi ixṣṣa-k ad teddut bac ad tuben. Yeɛni yefka-yasen ɣid zund iɣ tennit lweqt lli ftan Yunan isawel-asen lweɛd, yeɛni yefka-yasen i tabrat-an lli s as-d-yenna Sidi Ṛebbi, tuben werrin s dar Sidi Ṛebbi. Fa ɛiwaḍ ad darsen tili ddaynuna, ad darsen tili yan lɣaḍab n dar Sidi Ṛebbi ɣ lǧiht-nsen, walakin lweqt lli tuben isamḥ-asen Sidi Ṛebbi. Fa xta tga yan nnuɛ, tili nnubuwa lli igan ɣemkelli s nenna ddaynuna, acku tella tin ttawba, tili tin ddaynuna, tili nnubuwa lli igan tin lxalas, tufukku. Yeɛni lweqt lli llan ɣ kra lmuckil, neɣd cceɛb n Ṛebbi illa ɣ kra lmuckil, fa ar ittacka nnabi, ar asen-ittini weddi hati illa ufukku, hati kan d ussan fulkinin lguddam, yeɛni hati ra d-ilint lbarakat n Sidi Ṛebbi. Fa ɣemkad, ukan, بالنسبة للنبوة ɣemkelli s a nettini nekkni, yeɛni llant tuget n nnubuwat lli itḥeqqaqen ɣ-mit, ɣ lɛahd ljadid lli itḥeqqaqen ɣ Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ. Fa yemken ra sul fell-asen nsawel ɣ lḥelqa-yad. Nnubuwat-ad, izd tturant ɣ Lktab Lmuqeddes. Wayenni inin-tent lanbiya, mac ma igan awttas-nsent, ma f d uckant. Ih a gma, yeɛni, akid, ɣemkelli s nenna llant ɣ Lktab Lmuqeddes, yeɛni, yura-tent-id, neɣd issafeḍ-tent-id Sidi Ṛebbi i lanbiya, ran-tent. Ukan lhadaf-nsen, awwalan beɛda lli nestafad ɣ nnubuwa, mas d Sidi Ṛebbi is iga lḥeqq, is iga ḥaqiqi, is iga ṣṣeḥt. Bima anna iga Sidi Ṛebbi ṣṣeḥt, yeɛni, fa bittali awal-nnes idder, awal-nnes netta netta ra ig ṣṣeḥt. Ma yad ar t-neqra ɣ Lɛadad, yeɛni sifr Lɛadad, liṣḥaḥ 23, laya 19. Ṛebbi han ur igi afgan ad iskerkis, wala iga yiwes n Adam ad ten-tegraẓ. Is a yettini ur a yeskar, is a yettqawal ur a yessufu lqul-nsen. بالنسبة awttas wis sin, mas d kulci tiɣawsiwin a gma is llant ɣ ddu السيطرة n Sidi Ṛebbi, yeɛni كل الأشياء خاضعة لإرادة n Sidi Ṛebbi, lxaṭer n Sidi Ṛebbi, yeɛni kulci mayad illa ɣ ddu lxaṭer n Sidi Ṛebbi, yeɛni lxaṭer n Sidi Ṛebbi igan kulci netta ara yilin ɣ l'irada-nnes, netta ara yilin ɣ lmaci'a-nnes. Mayad daɣ ar t-nẓerra ɣ sifr n Icɛaya liṣḥaḥ 46, laya 9 ar 10. Ktiyat timezwura lli jranin ɣad yad izrin, acku nekki ay igan Ṛebbi ur illi bla nekki. Nekki ay igan Ṛebbi ur illi ma yi-irwasen. Ɣemni s izwur ad awen-mliɣ timeggura, ɣad yad izrin ad awen-sawleɣ f tilli ta ur jrinin. Nniɣ-awen aylli f skreɣ iqqan-d ad jrun, aylli riɣ nettan ara d-skreɣ. Awttas wis kraḍ, neɣd lhadaf wis kraḍ ɣ nnubuwat iga-t mas d ar aɣ-sɛerrafent s Lmasiḥ, s Lmasiya, yeɛni awal Lmasiya, mas d Yasuɛ Lmasiḥ, is ra d-yack, yeɛni netta aɣ ra tḥeqqaqent nnubuwat-ad, acku llant tuget n nnubuwat ɣ Lɛahd Lqadim, ar aɣ-sawalent mas d ha, mamnek ara ig Lmasiḥ, ha ɣikelli s ra d-yack, ha ṣṣifat lli s ra d-yack, ha ḍḍuruf lli ɣ ra d-yack, kullu ma ukan mayad hati illa ḥetta netta ɣ Rumya liṣḥaḥ llawel, من الآية 2 ar الآية 4. Linjil lli s iqawl i lanbeyya-ns ɣ menɣad izrin ɣ warrat n tqeddesnin. Ar isawal f yiwes Siditnex Yasuɛ Lmasiḥ, lli d-yuckan ɣ wamud n Dawed ɣ ljiht n aylli igan win ufgan. Ɣ ljiht n Ṛṛuḥ Lqudus, ibayyen-d is iga yiwes n Ṛebbi s lǧehd iggutn, lli ɣ d-inker ɣ gr imettitn. Gmatneɣ Anir, iɣ nefta s Lektab Lmuqeddas, iɣ nefta beḍḍebṭ s Lɛahd Ljdid, neɣ d Lɛahd Amaynu. Izd ra gis naf kra n licarat, neɣ d kra n tɣawsiwin lli ɣ-immalan mas d is ṣḥant nnubu'at lli d-uckanin ɣ Lɛahd Lqadim? A gma, yeɛni, ɣid llant gis snat ccahadat neɣ d snat tugga lli isawlen, lli yukkden nnubuwat n Lɛahd Lqadim, xtli kullu zwaren, yeɛni, tekka-d imi n Siditneɣ Yasuɛ Lmasiḥ, yeɛni, Siditneɣ Yasuɛ Lmasiḥ, ɣ Matta 5 laya 17, ar it'akkad nnubuwwa d icirn i nnubuwat n Lɛahd Lqadim, yeɛni, ad nsfeld i laya-yad ɣ Matta. Ad ur tɣalem is d-uckix ad ḥiydx ccṛeɛ d warratn n lanbiyya. Ur d-uckix f ad tn-xlux, walaynni af d-uckix d aysn-kemmlx. Tugga tis snat, yeɛni, tekka-d dar ṛṛusul, xaṣṣatan ar naqra mayad ɣ Aɛmal 3:18, yeɛni, ar ttakkad, tantni ar fkan tta'kid f nnubuwat lli llan ɣ Lɛahd Lqadim. Fa nsfeld i laya-yad. Walaynni Ṛebbi ɣemkad as d-ikemmel aylli s izwar is t-id-yad inna s imawn n lanbiyya-ns kullutn, lli nnanin is ra irfu fell Lmasiḥ. Ssaɛt lli a gmatneɣ Anir tsawelt f kra n kraḍ lanwaɛ n nnubu'at. Yat gitsent iga-tt nnubu'at lli sawalnin f lxalaṣ, neɣ d lli sawalnin f Lmasiḥ, f Lmasiya, ɣemkad is tebdert. Is llant kra n nnubu'at ɣ Lɛahd Ljadid, neɣ d kra n ladilla ɣ Lɛahd Ljadid lli tt'akkadnin ṣṣiḥḥa n nnubuwat-ad? Iyyah a gma, ɣir, yeɛni, yemken ɣir tɣawsa yemken ur tbehra criḥ, fa lweqt lli nenna nnubuwat lxalaṣ. Yeɛni, ɣir dayman, yeɛni, nnubuwat lli llan ɣ Lɛahd Lqadim, lli ɣ nteqṣed ar nettini nnubuwat lxalaṣ, la teɛni dayman mas d is iga lxalaṣ Lmasiḥ lli f nsawal. Fa, yeɛni, ɣid iqder ad teg nnubuwat lxalaṣ, matalan, cceɛb n Ṛebbi lweqt lli itɛana ɣ ddu ufus n Miṣr. Fa lweqt lli d-yuzen Sidi Ṛebbi Musa, ifk-as tabrat-ns, d men beɛd iḥerrer-ten-id ɣ mayad, yeɛni, ifk-asen afukku, yeɛni, ɣid iga afukku ɣ lweqt-an. N ssaɛt-an, iga lxalaṣ n ssaɛt-an. Fiɛlan tga nnubuwwa acku tella qbel, men beɛd ijru mayad, neɣ d ḥetta men beɛd ar nettaf cceɛb n Ṛebbi, netta lweqt lli illa ɣ kra n lmuckil, yeɛni, zund ɣ lanbiya lli skanin nnubuwat ɣ lweqt-an, ɣ layyam n Icɛaya, layyam n Irmaya, layyam n Zakariya, kullu ɣid ar tnebban, matalan, skan kan nnubuwat, yemken ad gint i lxalaṣ sin lweqt-an, yemken ad gint i ttawba, yemken ad gint i ddaynuna, walakin ad nwur is useqsi-nnek, iyyih, llant nnubuwat lli sawalnin f Lmasiḥ, ɣur-nni llant iggin 330 nnubuwwa tḥeqqaqent ɣ ccexṣ Yasuɛ Lmasiḥ. Fa ɣilad ra nebdu, ra d-nedker, yeɛni, ɣir yan mennawt gitsent, akid ur imken a kulci nsawel f nnubuwat-ad, walakin ɣir ra nsawel f yan mennaw lmawaḍiɛ gitsent. Ad nebdu ɣ, matalan, mas d Lmasiḥ is ra d-yack ɣ nnasl n lmer'a. Yeɛni ra d-yack ɣ mit, ɣ ufus n temɣart. Ya, ɣ ufus n temɣart. Fa ɣid illa ɣ Tekwin 3:15, ra nsfeld i laya. Rad skerx leɛdawt ɣ ger-ak d temɣart, d ger warraw-nnek d warraw-nnes. Netta ra imezzi agayyu-nnek, kiyyi rad as-teqqest ɣ wurz-nnes. Nsfeld i laya-yad ɣ Tekwin 3:15, walakin manza tḥeqqiq-nnes ɣ Lɛahd Ljadid illa ɣ Ɣalaṭya 4:4. Walaynni lliɣ ilkem uzemz, yuzen-d Ṛebbi yiwes ilal-d ɣ temɣart, yili ɣ ddu ufus n ccṛeɛ. Rad daɣ nack s yat yaḍnin n nnubuwat lli daɣ tḥeqqaqnin mas d Lmasiḥ is rad d-ilal ɣ lɛedra. Tella ɣ Icɛaya 7:14. Walaynni Siditneɣ s ixef-nnes rad awen-d-ifk yat tmatart. Ha taɛyalt rad tasi aḥlig taru yan warraw, tg-as isem Ɛimmanu'il. Mani ɣ tḥeqqaq ɣ Lɛahd Ljadid, tḥeqqaq-d ɣ Matta 1:18. Amma talalit n Yasuɛ Lmasiḥ tga ɣemkad. Lliɣ ḥran iḍalb Yusuf Maryam lli igan mas n Lmasiḥ, d lliɣ ta ur tahlen, yufa-tt tusi aḥlig s Ṛṛuḥ Lqudus. Tili daɣ nnubuwwa ibn Allah, yeɛni tella ɣ Lɛahd Lqadim, Mazmur 2:7. Isawel-d ugellid inna: Ha-yi ra wen-in-mlex lamer n Sidi Ṛebbi, innan-iyi: Kiyyin ay gan yiwi, ɣass-ad a k-id-urux. Tḥeqqaq ɣ Lɛahd Ljadid ɣ Matta 3:17. Ikk-d yan wawal igenwan ar ittini: Ɣwad ay gan yiwi iɛezzan lli f rḍiɣ. Tili daɣ yat yaḍnin ar k-ttini mas d Lmasiḥ is rad d-ilal ɣ Bayt Laḥm. Yeɛni ma yadda ɣ ti Bayt Laḥm, yeɛni Bayt Laḥm rad gis ilal, d Mayxa itnabba f nnubuwwa-yad, itnabba gis ɣ Mayxa 5:2. Amma kemmin a Bayt Laḥm Afrata, Meqqar tmeẓẓit ɣ ger idwalf n temdinin n Yahuda, kemmin a ɣer ad d-iffeɣ walli ra ig agellid f ayt Isṛayil. Laṣel-nnes zman ad llan, ɣ men ussan zwurnin. Tuḥqaqen ɣ matta juj waḥed isawel-aɣ mas d fiɛlan izd Lmasiḥ is d-ilul ɣ Bayt Laḥm. Lliɣ d-ilul Yasuɛ ɣ Bayt Laḥm ɣ tmazirt n Lyahudiya, ɣ ussan n ugellid Hirudus, acken-d kra n lmajus ɣ ccreq s temdint n Urucalim. Tili nnubuwa mas d is ra d-ilal ɣ lbayt n Dawud. Yeɛni ɣ lbayt n Dawud ɣ Irmaya 23:5. Ar ittini Sidi Ṛebbi, ha kra n ussan ra d-acken, ra d-gisen ssenkerx i Dawud yan uṣekkiḍ iṣelḥen. Ad isgeld ig agellid itteḥkamen s tmusna, ad iḥkem s lḥeqq d ma iɛedlen ɣ tmazirt. Ɣil tḥeqqeq d nnubuwa-yad d-isawel fell-as Murqus 9:10. Amẓen ɣ luṣit lli s asen-inna, ar saqsan ingrat-sen: Ma igan iɣ d-inker yan ɣ ger imettiten? Nnubuwa yaḍnin, yeɛni mas d Lmasiḥ is ra ig Ɛimmanuwil, yeɛni Ṛebbi dit-neɣ, الله معنا, Icɛaya 7:14. Walayenni Sidi-tneɣ s ixef-nnes ra d-awen-d-ifk yat tmatart. Ha taɛyalt ra d-tasi aḥlig, taru yan warraw, tg-as isem Ɛimmanu'il. Tḥeqqeq-d ɣ Luqa 7:16. Ikṣaḍen kullu willi llanin ɣin, ar ttemjjaden Ṛebbi ar ttinin: Ibayyen-d ɣ grat-nneɣ yan nnbi meqquren, yagged Ṛebbi s medden-nnes. Tili daɣ nnubuwa mas d Lmasiḥ is ra yessudu aɣyul lweqt lli ra ikcem s Urucalim. D mayad daɣ netta illa ɣ Zakariya 9:9, yeɛni tga nnubuwa lli ra yejru ɣ lmustaqbal. Sɛiḍamt s lferḥ a yelli-s n Ṣihyawn, skramt taɣrit, tefreḥt a yelli-s n Urucalim. Ha agellid-nnun ra d-darunt yack, iga wad iṣelḥen, iga amenru, ittwaḍɛa, issudud f yan uɣyul, issudad f usnus yiwes n teɣyult. Tḥeqqeq-d nnubuwa-yad ɣ Luqa 19:35 d 36. Awin-t-id ilemma i Yasuɛ, sersen fell-as iselhamen-nsen, awsen i Yasuɛ aylli ɣ fell-as issuda. Lliɣ a izzigiz ar tessun medden iselhamen-nsen ɣ uɣaras. Tili nnubuwa yaḍnin lli isawalen f lqiyama, yeɛni mas d Lmasiḥ is ra d-inker ɣ ger isemḍal, tella ɣ Mezmur 16 laya 10. Acku nekki lli igan win-k ur ra yi-n-tfelt ɣ ugḍi n lmut, ula ra ttaǧǧt akal a yi-iccen. Tḥeqqeq-d nnubuwa-yad ɣ Aɛmal 2:31. Nettan iẓran aylli d-ikkan lgeddam, isawel is ra d-inker Lmasiḥ ɣ lmut, d is ur ra n-iɣama ɣ ugḍi n lmut ula icca wakal ddat-nnes. Ad d-nack ad nsawel f ṣṣalib n Lmasiḥ, neɣ d rfuf n Lmasiḥ, neɣ d l'alam lli izrin f Lmasiḥ ɣ iggi n ṣṣalib, mkelli fell-as isawel Zakariya 13:6. Iɣ t-iseqsa kra n yan inna-yas: Ma d-gan waggasen ad llanin ɣ ifassen-nnek? Ar as-ittwajab inna-yas: Ɣ wid ttyagasx sersen ɣ tgemmi n imeddukkal-inu. Yeɛni isawel fell-as adli Zakariya, mecka i d-izrin, yeɛni ifka kra n ttafaṣil ma ra yejru, d mayad ijra, mkelli naqra ɣ laya-yad ɣ Matta 27, laya 26. Ɣakudan, ad asen-d-irẓem i Barabas, icc akura i Yasuɛ, ifk-asen-t-id ilemma ad t-ṣelben. Idan a gma, mkelli s-nenna, yeɛni ɣ d-nucka nsawel f maya, yeɛni tuget n nnubuwat llant, llant ttafaṣil yaḍnin lli ɣ sawalnin, mkelli s-nenna f urfuf n Lmasiḥ, llant xtilli ɣ sawalnin f lxiyanat n Yahuda, xtilli ɣ sawalnin f mecka s ra t-izzenz Yahuda, llant tili, matalan, nnubuwat f ttafaṣil n lwilada-nnes, yeɛni mkelli ra yejru lweqt lli d-ilul, mkelli ra yejru, matalan, lmajus ra n-ackin, ra yesqeddmen kulci lhadaya, yeɛni tuget n ttafaṣil llant ur nufa kullu fell-asent nsawel. Gma-tneɣ Anir, nnubuwat-ad lli tebdert ggutent. U fiɛlan, tefkit-aɣ adilla n mas tḥeqqaqent ɣ lɛahd ljadid, tubdarent ɣ lɛahd lqadim, tezri lmudda, tḥeqqaqent ɣ lɛahd ljadid. Is d ur imken ad tili zeɛma kra n ṣṣudfa ɣ lemsalt-ad? Yeɛni aseqsi iga muhim bezzaf a gma, walakin bac ad nini ṣṣudfa iga mustaḥil. Akken ɛlac? Fa liḥtimal bac a ig maya n ṣṣudfa, iga-t zund ɣir ay waḥed ɣila tkasusit kra n ccexṣ nni imken a gis liḥtimal a gis tḥeqqaqent tmenya n nnubuwat, liḥtimal-nni iga-d zund iɣ tusit ɣila matalan, yeɛni ddrahem, yeɛni teffit men Ṭanja ar Lgwira, yeɛni kulci lxariṭa n Lmeɣrib as-tt-ɣeṭṭin, d-kksen mitru, yeɛni mitru ara n-kksen ɣ iggi n wakal, ɣeṭṭin kulci lxariṭa n Lmeɣrib, n kul Lmeɣrib, bac a gisen tseggelt yan dderhem ad t-taft. Yeɛni wad igan liḥtimal, yeɛni ɣir ad t-kan qqaren ɣir tmenya n nnubuwat, fama baluk f akter men 330 nnubuwa. Idan wad iga mustaḥil bac ad teg ṣṣudfa. Amma is iẓḍar ad gint nnubuwat-an, yeɛni meqṣuda? Ih, zeɛma, yeɛni, zund iɣ tnni belɛani. Belɛani, skren mayan bac ad, iya, aseqsi yessuhma, walakin a gma llant tɣawsiwin n nnubuwat, laɣlabiya n nnubuwat, ur yemkin ad gis tḥekkemt zund ɣila matalan la k-tcerḥen ttafaṣil n akli s ad d-ilal Lmasiḥ. Yeɛni d leblaṣt lli ɣ ra d-ilal, d ṭṭuruqan, neɣ d matalan ṣṣelb-nnes, yeɛni ttafaṣil lli yejran, neɣ d lweqt lli as-fkan lxell. Llant tɣawsiwin lli ur ḥekmen, neɣ d lxiyana n Yahuda lli f sawlent nnubuwat. Yeɛni llant tɣawsiwin ur gisent tḥekkemt. Yeɛni ma yemkenc, mkelli ur tḥekkemt ad d-tlalt ɣ kra n leblaṣt, wala tḥekkemt ad tegt yiwis n kra n flan, hati ma yemkenc. Idan liḥtimal, yeɛni, iga tanta ɣwad liɛtiraḍ-ad iga ḍɛif, acku ur yemken ad gint meqṣuda lhadi lasbab, acku llant tɣawsiwin ur yemken ad tent-txeṭṭiḍ, ur yemken ad tent-tesket, ur gisent tḥekkemt kin. Ama izd ur imken ad nini illa liḥtimal n mas d nnubuwat-ad tyurant beɛd Lmasiḥ. Ih, yeɛni, liḥtimalat iga mli lweqt lli nsawal f lɛahd lqadim, nawi-d nnubuwat, yeɛni, ɣid ar nsawal f qabl Lmasiḥ s alaf ssinin, yeɛni, ḥetta, yeɛni, lweqt lli nenna lfetra ma bin Lmasiḥ d axir sifr kutib ɣ lɛahd lqadim, tga taqriban 400 sana. Fa la yumkin, yeɛni, acku mken idarneɣ, mkelli s nenna lmexṭuṭat, lktab lmuqeddas, lɛahd lqadim, illa darneɣ qabl milad Lmasiḥ, neɣ qabl wiladat Lmasiḥ. Lktab-ad s ugayu-nnes illa dar Lyahud, yeɛni, sul sɣila. Fa la yumkin ad nini mas d mayd s ittyuskar men beɛd Lmasiḥ, neɣ d lweqt-an lli ɣ illa ka, yeɛni, ad d-usin nnubuwat, nnubuwat belɛeks llant ukan sul dar Lyahud, Lyahud s iguya-nsen, hati llan gisen willi umnen men xilal acku ẓran nnubuwat-a, ilin gis willi kti ur d-ifhem nnubuwat ɣalaṭ, neɣ d sul teqqen s Lmasiḥ, yeɛni, nitni ar kti ur tad yucki, llan gis willi kti ur tad yucki. Tanemmirt-nnek a gma-tneɣ Anir f isisfiwen-ad lli ɣ-tefkit ɣ tseddit-nneɣ ass-ad, ar k-bahra nessimɣur. Tanemmirt a gma Sifaw. Aytma d yessetma, ad nmuqqar ɣ tiklit yaḍnin ɣ tseddit lli d-ikkan lguddam d lmawḍuɛ yaḍnin ɣ uɣawas-nnun Tifawt. Ad ken-ibarek Rebbi.